wabarakatuh. Bagi dunsanak ambo yang manonton channel YouTube Pengobatan Alternatif Cucu Singo Barantai, jan lupo bantu subscribe, like, dan komen. Tekan tombol lonceng. Kami nan di siko mintak tarimo kasih banyak. Kok ado kato-kato kami nan salah di dalam adekan pengobatan alternatif Cucu Singo Barantai, kami mintak maaf sagadang-gadangnyo. Mamak kito. Bagi dunsanak ambo yang manonton channel YouTube Pengobatan Alternatif Cucu Singo Barantai, awak buka malam Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu. Mudah-mudahan dunsanak nan datang kamari, apo permintaannyo dikabuakan samo yang satu. Yo model tu, Pak, Bu. Utang awak sabagai hamba Allah, bausaho. Apak dari mano, Pak? Apak? Hah? Dari mano? Dari Padang Panjang. Padang Panjang. Ya. Alhamdulillah lah yo, Pak. Ibu patang bangkek badukuang kamari yo. Ya, alhamdulillah. Kini lah bisa bajalan surang kamari baliak. Nah. Alhamdulillah. Di baransua-ransua yo, Pak. Tibo nampak muko wak, pulang nampak pungguang, bajanjang naiak, batanggo turun, mulai limau, sudah limau baliak. Yo model tu, Pak, Bu. Awak sudahkan dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.